andamos en este Mercedes. Nosotros venimos a checar lo que es un problema de bujías y lo que son bobinas. Pero vean, este carro lo llevan a un taller. Quiero mostrarles en los talleres que profesionales. Vean cómo le han dejado este carro a este muchacho. Vean, pueden ver ahí, pueden ver eso. O sea, por esto produce un misfire, ok. Esto lo que hace es producir un misfire y posiblemente por eso le ande dando las fallas. ¿Por qué? Porque está entrando demasiado aire a la cámara de combustión. O sea, hay que ser cuidadoso con estos pequeños detalles. Hay que ser bastante cuidadoso. No sé dónde él lo llevó a cambiar el filtro o a hacerle mantenimiento preventivo, pero ahí están los pequeños detalles que uno tiene que fijarse para no caer en el error.